cúddor sasaye Islam dormo kobul goijjé dé yíanollái finor mazé accíl dé fen sulai loi nizor yetim bái fútore lenda gorí diyé. Keén kolmar dam diyó só, aziya báiyain ól, aziya bout din rat sal thénge buzí dé, añárattú musolman óibolla zuddó gorá no foré, musolman óibolla kaferor feçottú aá no foré. Aziya sahabi hoddún keéngorí hoctó gorí musolman óiye dé. Mor muhútaram buzurgú dustó, nizor corom zaga sibi dóri maar górot giyé, maare zai hoódde, "Ó amma, aññí kolma foijjí dé tollái, añár sasa añáre górottún hoósuar kúli bair gorí diyé." Tui ki hoós? لابنه يا بني عليك بمجالسة العلماء. Hozorot Lukman alaihissalatu wassalame nizor fuare nosihát gorédde, "Ya bunayya, ó futu, alaika bimujalasatil ulama." Hozorot Lukmane nizor fuare nosihát gorédde, "Ó fut, alaika bimujalasatil ulama." Alem ólor mujlisor mazé buáre tor uore lazem gorí lois. Hámaha alem ólor mujlisot bos. Hozorot Lukmane formadde, "Ó fut, alem ólor zodi mujlisot boiyódde óile, ek nombor mazé laf ki óibo hoi faron né? وإن الله يحيي القلب الميت." Alem ólor mujlisot boile mori giyói de kolob bole zinda ó, subhanallah. Hondilla zinda ó? Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, بنور الحكمة." Alem ulamar zodi mujlisor mazé boiyódde óile, Allah bole mori giyói de kolofore, Allah bole kolofor nur di, mori giyói de kolof yíanore zinda gorí dibo ya. كما يحيي الأرض الميتة بوابل المطر. Zeilla niki mori giyói de zomin, barica lamibar fúañti fúañti asmanottú zor dile, zeilla niki mori giyói de zomin zinda ói zagói. Allar nobir pak zubane formadde, "Ó musolmanor jomaat, alem ulamar zodi mujlisot boiyódde óile, Kuran hadisor zodi mujlisot boiyódde óile, Allah bole mori giyói de kolofore eilla gorí zinda gorí dibo ya, zeilla niki mori giyói de zominor mazé zor dile, zor fonor fúañti fúañti zeilla mora zomin zinda ói zagói." Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, alem ulamar mujlisor mazé zonor fúañti fúañti Guná goitté goitté mori giyói de kolobore Allah bóle zinda gorí dibo, ya subhanallah. Añárar kolob yían mori giyói. Hoóde huzur mori táka. Aziya zodi kolob yían zodi mora no óito, aziya musolmanor jomaat ól, fottí bollokor mazé ekkán ekkán mosóit tái baade, kolma foijjá musolmanor fuain azan funi baade mosóitot goli no faridde. Añárar kolobor mazé azane ki hoódde yían hís gorí no faridde. Ekmattro musolmanor jomaat kolob mori giyé de tolla. Kolob mori giyé. Kolob keén goillé more? Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu. Ibne Abbas hoódde íba Allar Rosulor sasato bái Hozorot Abbas rodiyallahu taala anhur fua. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zargói de thaimot Ibne Abbasor boc 10 bosór. Ibne Abbase formadde, "إن للسيئة سوادا في الوجه." Manúic zeéñtte guná goré, guná gorónor zoriya kolobor mazé ze ekkán nur táke, nur yían zagói. Kolob bóle hala ói zagói, cehera hala ói zagói. سوادا في الوجه. Zeto guná goríba, guná gorónor zoriya ek nombor hóti óilde manúic ólor ceherar mazé ze ekkán nur táke, nur yían hótom ói zagói, cehera bóle hala gorí di fele, subhanallah. Uggúa manúic, nomazi manúic, eéne ceherar rong hala de, galor mazé darí yó asé, ekka ekka adolla ne beci lage ze, beci adolla ador ne, salam dito mone hoó. Ar hodún maincóre salam dito mone no hoó kiyá? Eéne cehera yían faronor kurar dhoilla dola sada. Mogor ceherar nur nái. Hindu ne Musolman forók gorá no za. Kiyá? Gunár harone Allah pake ze ekkán ceherar mazé nur táke, nur yíanore Allah hótom gorí fele, subhanallah. Muinuddin Cisti rahmatullahi alai bout boro Allar woli. Kitabor mazé lekédde, íbar bóle cehera sai 7 lak Hindu kolma fori Musolman óiye, subhanallah. Aró 70,000 fasek touba gorí bóle kolma fori Musolman óiye, subhanallah. Cúde cehera saiyóre. Ceherar mazé ki accíl de? Nur accíl de etolla. Muinuddin Cisti rahmatullahi alai nizor bóle maáre zai hoódde, "Ó amma, aziya onor fuar átor mazé 7 lak foijjonto Hindu Musolman óiye, 70,000 de asé fasek touba gorí kolima foijjé." Ó ma, tor fuaye ham gorí diyé, kúci gorí ar hoódde ri. Etor mazé mor muhtaram buzurg dustó, maye bóle hoódde, ó fun Moinuddin Cisti, ín tor kabiliyotor zoriya faijjódde no. Yían aññí tor mar kabiliyotor zoriya faijjódde. Fuaye hoódde, ó ma, tuáñr keén kabiliyot? Añár cehérar nur sai Allah Rabbul Alamin Hindu ólore kolima foribálla hedayot diyé, hedayot diyé. Maye hoódde hedayotor nur. E cehérar mazé nur yían kiyólla aiccé hoói faron né? Ek nombor mazé maye hoódde, ó fut, aññí zeéñtte tor bafore biya goijjí, añár feçor mazé zeéñtte tui Moinuddin Cisti dóijjos, edin óite tor maye honódin beuzu bóle no táke, subhanallah. Honódin uzu sára no táke. Tolla maiyafuaindóttu zudi fua nekkar banaitó mone hoó, beci húciyarir sáñte zibon gorá foribó. Yar ar decór maiyafuain ehón bortoman zugor maiyafuain bekkún mobail marha ói giyé goi. Maiyafua bacca feçot loi baade zudi sodor bodor goré, tóile maiyafua íbattú fua óibo de íba sontras ódde gunda uçíbo. Zodi nekkar ódde dindar banaitó mone hoó, beci sai suti húciyaror sáñte zindigi sola foribó. Moinuddin Cisti rahmatullahi alai maye bóle hoódde, ó fut, tui zeéñtte óite añár mar feçor mazé óiyos, edin óite loi aññí honódin beuzu no táki. Uzu zodi báñgi giyói de óile, toratori uzu banai aññí dui rakát nomaz foritam. Tóile fua uggúa mar feçor mazé hodin táke? 9 mac 10 din. Yar fore abar maye hoódde, ó fut, zeéñtte óite tui mar feçottún duniyar feçor mazé aiccós, aññí maye toré honódin beuzu dud no di. Tottú dud háibar thaim aibár fúañti fúañti aññí toratori uzu banai bismillah hoi dud hábaitam. Subhanallah. Ze maye fuaindóre dud hábaibar cómot de bismillah hoi uzu banai hábaibo, bismillah fori dud dibo, incállahu taala, hámaha fua íba geranti, hókkani, robbani, maa babore izzot di fare de éilla fua bonibo, alhamdulillah. Yar fore hoódde, ó fut, zeéñtte tui dud sárai felaiyós, dud sári giyós goi, aññí honódin beuzu sular mazé óin no di, sular mazé óin dibar fúañti fúañti aññí bismillah hoi óin ditam, subhanallah. Aññí éilla gorí, ehtiyat gorí soillí de etolla Allah tor átor mazé hedayot no di har átot dibo, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, إن للحسنة ضياء في الوجه. Manúic zodi nek amol gorédde óile, fañs ottó nomaz foredde óile, Tosbi tahlil gorédde óile manúic ibá zeilla hála óibo. Ibne Abbase formadde, Allah bóle cehera cúndor gorí dibo. Manúic ibár cehera ki gorí dibo ze? Cúndor gorí dibo. Ibáre deile ador ador laibo. Ibár loi matito mone hoibo. Ibár dhake dhake fak háito mone hoibo. Dui lombor mazé formadde, "Wa nuran fil qalbi." Kolbor mazé Allah nur foida gorí dibo, subhanallah. Yar ar kolbot nur asé né? Nái. Kolbot zodi nur táito, azan fúniyóle mosóit aibólla mone hoitó, Kuran hadisor hotá fúnile, kolbot zodi nur asé dé óile honodin boi tái no faribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu formadde, "Innan nura iza dakhala sadran fasaha." Kolbot zodi nur asé dé óile, yián bóle kolbottún gaga gura zahér ói zagói, átottún zahér óibo, sugottún zahér óibo, hánottún zahér óibo ya. Sahabi ókkole formadde, "Hal lizalika yu'rafu min ilmin?" Ya Rosulallah, añárar kolbor mazé nur asé né nái? Añára, ya Rosulallah, keéngorí buzí fariyum, buzí fariyum? Kolbot nur asé né nái, keéngorí siní faijjum? Sinonor honó alamot asé né? Allar nobi formadde, "Qala na'am, at-tajafi an daril gurur." Ek nombor mazé, kolbor mazé nur asé né nái, yiánoré bóle buzí faribó. Kolbot nur asé dé manúicún duniyaittún alok ói zaibói, duniyai loi fol ói no táibo. Yá keén hoó ze? Hodún asé dé? Tin dinna bad no der, bosóre bosóre silla bad no der. Asé né ze? Hodún obazi nomazó nái, háramó no sar, hálaló no sar, jaezó no sar, najaezó no sar, duniyai loi fori roiyé dé. Allar nobi formadde, "Ad-dunya jifatun wa talibuha kilabun." Duniya yián bóle murda januaror mesal. Duniya yián óilde mora januaror mesal. Zará duniyaire hásil goríbolla hálaló no saibó, jaezó no saibó, najaezó no saibó, nomaz dua bad di duniyai loi fori táibo, duniyai duniyai goríbo. Allar nobi formadde, manúicún bóle kutta kuñiror mesal. Ónolle kiyór mesal ze? Kutta kuñiror mesal. Allar Rosule kutta kuñiror mesal ká diyé? Mora januar há de bóle dui kisimma januare. Kuñire há ar hawaiye há. E dui kisimma januare mora januar há. Hawua de kuñiror bútore kuñir hodún bicí nikrísto no né? Allar Rosule duniyai loi fol ói giyé dé, háram halal forók no gorédde, jaez najaez forók no gorí, nomaz dua bad di, zará duniyaire hásil goríbo, Allar nobi manúicúnore kutta kuñiror mesal diyé dé, kiyólla hoi faro né? Hawuar mesal no diyóre, muhaddesine ekram ókkole formadde, hawuar bútore ekkán balair gun asé. Hawaiye mora januar háileyo ekkán bála sifot asé. Yián ki? Mora januar uggúa faiyé dé óile gaa gaa no há. Hawa bekkúnoré dhakiyóre há. Eén no ze? Káu káu mati hawa bekkún dola goríyoré mili há. Mogor kuñire zodi mora januar uggúa faiyé dé óile gaa gaa há né mili há? Kiyá hoó, uggúa aitté dé na? منہ میں ٹکڑا لئی ہوئی کتا، ایک دریا کو سار کر اترا۔ Kuñir uggúa bóle gossor tukura ekkán loiyóre hálor hañsat giyé. Faní cáda, haindá hañsat tíaiyé dé óile fanír bútore kuñir uggúa dahá za né no za? Hoilla hóraf januar sóiya. Kuñir ibá gossor tukura ekkán loi sabai sabai fanír hañsat tíai táikke dé íntu tái. Ó fanír bútore saba uggúa dahá zar. Íte buijjé dé íte ekkán hoçé faiyé gusto? Hé, íte hoçé failo? Aññí ena untú sur gorí loi aiyír. E kuñir ibá hontú ailo? En hoi íte bóle bordac gorí no fari. Fanír bútore dahá zadde saba. Ze sabar bóle mugor máze ítar galat asé dé gussor tukura yián dahá zar. Sabaye hádde yián foijjonto bordac gorí no fari. Íte bóle fanír máze zam mari. Ó sabar máze dahá zadde gusto yián hári loibolla. Nizor galor máze asé dé yiánor sinta no gorí. Aró zone hádde yián hári loibolla fanír zam maijjé. Zam maijjé dé eçé faní asé dé náki kuñir asé dé? Galor máze asé dé yián fori giyói, giyói, giyói. Zam maijjé dé eçé bóle ek gal balu goli atki giyé goi. Yá mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi duniyai loi fol óiye dé manúic únoré kutta kuñiror mesal kiyólla diyé dé hoi faro né? Duan asé dháke. Ekkánor máze beci besa ó, ar ekkánor máze ítar borabor óito saádde, íte ar bordac goré né. Ítare ze honó laine ekkánot bazai di fúçai dito saá. Tóile gaa gaa háito saá né náki mili háito saá? Keén hoó ze? Eilla zodi uggúa zodi boli táke dóile, aró zone bordac no gorí, ítare ze honó forkare hótom goríbolla saá. Etolla Rosul formade, ó musolmanor jomaat, zará halal odde háram forok no gorí, jayez odde najayez forok no gorí, Allah odde Allar Rosulor hókum inor sinta no gorí, zará duniyai duniyai gorí gorí táiba, Allah no formadde, "وطالبها كلاب." Eilla duniyai tuadún bóle kutta kuñiror mesal, nauzubillahi min zalik. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibne Abbase formade, ó musolmanor jomaat, ek nombor máze nek amol goríba, Allah Rabbul Alamin ceherat nur foida gorí dibo ya. Dui nombor máze, "ونورا في القلب." Kolobor máze nur foida gorí dibo. Kolobor máze nur foida óiye de yián ek nombor buziba. Allar nobi formadde, "التجافي عن دار الغرور." Nomazor cómoi duniyai bad di félaibo. Tóile buziba, muazzonor awaz fúnonor fuáñti fuáñti, "حي على الصلاة، حي على الفلاح." Azanor cobdo fúnonor fuáñti fuáñti, duniyabi zedin ham táibo tóu, inore bad di zodi Allar dorbaror máze labbaik buli hoi, házir zodi ói farodde óile, Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, tor ontoror máze kolbot nur dhúke, subhanallah." Kolbot nur táile duniyar zeto besto táibo tók, íinoré bad diyaiyóre mosóidot golai fare de, yíanor nam nur. Yían añáráre golai fare né no farer? Duanot boói táiyo bazi, mobáil sibi sibi, Facebook guitthai guitthai. Kiyá hoó ze? Mosóidor máze goli faron né? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, azan fúni baade zodi añí zodi mosóidot dhúki no fari de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó añí Facebook bon gorí no fari de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó añí zodi zua kéla bon gorí no fari de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó musolmanor fua tas kéla bon gorí no fari de óile, azanor cobdo fúnonor baade yó offline or máze, online or máze zua kéla de, íinoré zodi bon gorí no fari de óile, tor kolbot nur nai, tor kolbottún imanor nur bair ói giyé goi. Kolbottún ki bair ói giyé de? Imanor nur bair ói giyé de tolla. Kolob yían andár ói giyé, zulmot. Allar nobi formadde, Ibne Abbase formadde, "وإن للسيئات سوادا في الوجه وظلمة في القلب." Guná zettór máze manúic ókkole goré, guná goitté, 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 kolob bole ziyán asé yían andár ói zagói. Andár zodi ói giyé de óile, ibá de asé rasta no deké, kissú no deké. Ibá andókarot fori zagói. Háram hálal forók gorí no faribó, jayez najayez forók gorí no faribó. Éilla Allah, Allar Rosulor hókum ín de asé ibá buzí no faribó. Ki kolob? Ki ói giyé de? Kolob andár ói giyé de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, hás gorí ze juan ól, duanor máze boi baade zua kélar máze fori giyó goi. Allah Rabbul Alamin formadde, "يا أيها الذين آمنوا." Allaye añáráre sobse boro doulot diyé de ére bútore imanor doulottán diyé, subhanallah. Duniyai no dileyó, dec no táileyó, górbari no táileyó, motor ottór máze zodi la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, motor ottór máze zodi iman loi zai fari de óile, Allah pake formadde, "تتنزل عليهم الملائكة." Iman nan sibi dóro de óile, hái failleyó iman nan sibi dóijjo, hái no failleyó iman nan sibi dóijjo. Imanor uore otol asó de óile, manúic ibá motor ottór máze bole, Allah Rabbul Alamin manúic ibáre welcome goríbolla, manúic ibáre estekbal goríbolla, Allah bole asmanottún házar házar feresta fathai di jonnotore suge dahái de, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah diyé de iman yián sobse dami iman, subhanallah. Sahabi ólore iman basaiyé né náki duniyai basaiyé ze? Keén hoó ze? Sahabi ólor ekkán cúço góthona. Uggúa sahabi, juan sahabi Abdul Uzza, nam ki nam ze? Zulbajadain buli hoó, lokob diyé de. Cóço hále baf mara giyé, yetim ói giyé goi, sasa asé, sasar átot, maa gorib maiyafua, maaye hábai no fari sasare gosái diyé. Sasaye salir gór diyé, zaga diyé, táibolla bekkín diyé. Mogor Abdullah rodiyallahu taala anhu 10-11 bosóijja zeétto óiye, íba nize nize Islamoré risarc gorér. Islam dormo ki dormo de yián? Islam dormo hók dormo né náki mittá dormo buli hoi. Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu Allah pake diyé de giyan odde buddí loi Islam dormo sóitto dormo de yián bair gorí faijjé, subhanallah. Allah añáráre ekkán bibak, demak diyé, giyan diyé, yián loiyóre sinta goró. Asmanor uzu só. تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا، کیسے زمین بنائی، کیا سما بنایا، اور سر پہ لاجوردی ایک سائباں بنایا۔ اس خاک کی کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا، یہ کارخانہ تو نے کب رہے گا بنایا۔ Allah Rabbul Alaminor ekkán ekkán kudurotor uzu zodi tuñí demak do, tuñí zodi risarc goró de óile, Allah wahdahu la sharika lahu re tuñí bair gorí faribá, subhanallah. Manúic uggúa bóle gula kéti goijjé, tormuz kéti ri. Faní taní diyóre óran óigiyoi, thík de uijjá óiyerar óran óigiyoi, botgas tala aiyóre bóle nettí. Añárar Ninu Basar botgas. Mazé mazé cópnot dekí. Cúkkurbar jumár nomaz foittám de. Dui sair zon fúañijja aijjá loi botgasór cíñoror mazé boilé ze moza, ze cánti faitám, fura fitibit zaile foijjonto cánti no faiba honódin. Manúic ibáyo botgasór cíñororé élan di, matá di, neitte, neitte de eçé botgasór mazé gura gura botgula dahá zar. Gassúa beci dhoóñr, gulagún ki? Cóñço. Ite hoódde, nauzubillah, Allattú eddur aádiya naiya. Ite buzédde ri. Hoódde keén? Botgas óiye de beci dhoóñr, gula uwá foitto de dhoóñr. Aññí ze tormuz kéti goijjí, gula kéti goijjí, gula gas óiye de ebbe cóñço, gula óiye de dhoóñr. Zeçé dhoóñr diya foitto éçe dhoóñr no di, zeçé cóñço diya foitto éçe dhoóñr diye de, yián no haçe. De mone mone báfedde ri. Etonor mazé bóle thoppor gorí botgula uggúa fori, nakor matát fori biyañçai giyé, sodor bodor giyé. Etonor mazé ite nize nize buzí faijjé de, ó Allah, قادر قدرت داری، ہر شے خواہی کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی۔ کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Ó Rabbul Alamin, botgasór mazé botgula cóñço kiyólla diyó de yián, gakgula gasór mazé gakgula cóñço diyó de yián. Ó Rabbul Alamin, buzí félai, buzí félai. Aziya zodi botgula ibá tormuz gula fán óito, añár nak sai foijjé de thaimot, zodi nak sai ekká óito, aññí óddo duniyaittú furai zaitam boi. Subhanallah. Tóile ibá botgula saiyóre Allah Rabbul Alamin duniyair mazé asé de yián buzí faijjé né no fare? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, ar mor muhtaram buzurg dustó, guná goitté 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 Allah are kiyólla banaiyé de, aññí óddo onottún ki gora foribó, yián óddo añára his gorí no farir. وظلمة في القلب. Kolob ki ói giyé de? Andár ói giyé de, etolla suge no dekír. Rait kiyólla banaiyé? Buzídde aram goríbolla. Din kiyólla banaiyé? Buzídde thiañ hamaibolla no. Ó musolmanor jamaat, Allah Rabbul Alamin, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Allah hoódde, tuáñra buijjó né ki? Aññí tuáñrare ene onortok, thiañ foicá hamaibólla, sódori bebosa goríbolla, íinolla banai beçaijjó néki? Allah hoódde noó, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah hoódde insán ódde jinnatore ekmattro banaiyí de añí Robbul Alaminor gulami goríbolla. بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. جز عبادت نیست مقصود از جهان، ما خلقت الجن والإنس عبثا. Allah añáráre e duniyai duniyai goríbolla banaiyé de noó. Allah añí ódde onore bananor ekkán uddecco asé ya. Allah pake formadde yián ki hoói faronné? إلا ليعبدون. Allare siní, Allar gulami goríbolla banaiyé de. Ó musolmanor jomaat, aijja añára guná goitté, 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 وظلمة في القلب, kolob yián engori añdár ói giyói de. Allah añáráre kiyólla banaiyé de, yián ódde his gorí nofarir, buzidde añáre háibolla, loibolla, thiañ hamaibólla, foicá hamaibólla banaiyé buli buzir. Feçor malik hon ze? Allah. E feç ibár daitto hone loiyé? دو چیز آدمی را کشد زور زور، یک آب دهن دیگر خاک گور. Diyan cize bóle maincóre dura. Hoóne? Ekkán óile moot, ekkán ki? Moot, zeçé zabi za, ári nofaribá. Moote tuáñre يدرككم الموت, dóri felaibó. Ar ekkán óile rizuk, ze rizuk Allah añára bazi ól, haram ódde halal, jayez ódde najayez, forok nogorír. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, وإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها. Honó uggúa nofs, insán ók, gair insán ók, háiwan ók, otón foijjonto duniyaittú nomoribó. Allah zalla zedún bajet thík goijjé, zetodin foijjonto bajet nofura, Allar nobir pak zubane formadde, etodin honikka nomoribó. Allah bajet hodún thík goijjé. Añár bajet zetodin duniyaittú hótom no, etodin wallahil azim añár moot noóibo. Etolla Rosule formadde, يا أيها الناس, ó manúic ól, وأجملوا في الطلب, rizuk híinoré tuaibó cót, hárami torika ektiyar nogoris, وأجملوا في الطلب. Rizuk híinoré tuaibólla halali torika ektiyar goró. Hárami torika loi tuaileyó rizukore, Allah tuáñlla zeddúr bajet goijjé, eddúr faiba de. Hárami torika loi zodi tuaileyó, tuáñlla zeddúr bajet goijjé, eddúr faiba de. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor juan ól, ehón añí ódde one ze mobailor maiddome zuwa kélar, añí ódde onor fuaindáre zodi zuwar thiañ hábai de óile, fua ibá de asé gundar de dhamic bonibo. Hás gorí juan ól, aijja añára juan ólottú ki gorá foittó? Añára ehón mobail uggúa loi zuwa kélai kélai ki gorídde? Onorá soóna, hodún juan fana ói zargói de zuwa kélat. Mogor mor muhútaram buzurg dustó, Allah pake añáráre diyé de ekkán imanor doulot. Imandarore Allah beci muhábbot goré. الله ولي الذين آمنوا. Iman ainné dún bóle Allar bondú. Hún ki ze? Iman ainné dún Allar bondú. Hon iman? Ze imane añáre háram ódde halalottún basai fare, ze imane añáre háramottún ruki fare, eilla imandarún bóle Allar bondú. Allah formadde, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Únottú moronor fore honó kisimor tension nai, honó kisimor bói nai. Subhanallah. Sahábir moto iman ówa foribó. Aijja añára imandar dabi gorídde, kolma ówa foijjí, na nomás asé, na ruza asé, na zuwa kéla sára asé, na forda asé. Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, "آمنوا كما آمن الناس." Imane cánti dite, iman loiyóre jonnotor malik bonite, tuáñrattú tuáñrar iman sahabi ólor imanor borabor ówa foribo. E hoilam de Abdullah rodiyallahu taala anhu, baf mara giyé, mar ari ói giyé goi, ma gorib manúic, sasar átor mazé diyé. Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu nize nize, nize nize risarc gorí gorí Islam dormo bole hók dormo de yián bair gorí faijjé. Subhanallah. Kolma foribor entezarot sasa kottor kafer. Ehón sasare hoilé sasa górottú bair gorí dibo. Entezarot roiyé, roiyé, roiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, إذا جاء نصر الله والفتح. Zettót mazé Robbul Alamin Mokka Corif fotá gorí diyé, يدخلون في دين الله أفواجا. Manúic ól zettót mazé dhái dhái Islam dormor mazé golér goi, ettór mazé Abdullah rodiyallahu taala anhu nizor sasar hañsé, "Ó dó sasa, aziya de asé Islam dormo agagura foli zargoi, añí kolma fori félaiyi, tui yó toratori kolma fori féla sanaya." One kolma foriba foribai, bout din foijjonto entezarot accílam. Saidde one fotiba nuaiba. Ei hísabe one aile aiyó goi, nuaile nuaiyó goi, mogor añí kolma fori félaiyi, subhanallah. E hotá hoónor fuañti fuañti, bái no loijjó. Kuran hádisor mazé muattona loron na kobira guná. 1 gónta, 1.5 gónta no lori tái no faredde. Mor muhtaram buzurg dustó, sasaye Islam dormo kobul goijjé de yián fúnonor fuañti fuañti nizor yetim báifutoré, "Dó báifut, toré etodin báifut óileyo fuar moto raikkílam, fuar mortoba dilam, toré somman goijjílam. Tui ze hotá hoiyós yián zodi abbar hoódde óile, añí toré zedin cíz di, ín beggín bair gorí toré nelai di félaiyum. Tor górottu nelai diyum. Toratori hoóidde hotá ín bon gorí féla." Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah rodiyallahu taala anhu, "Dó sasa, ze kolma foijjí kolma ibá bair gorí no diyum, dorhar foille onottú loi din beggín bek di félaiyum." En hoiyér ar sasaye bole gat accíl hoóle félaiye, górottún bair gorí diyé, beggín sulai sala loi, fidonor mazé asé de fen no rakí, Abdullare hoó, "Dó Abdullah, ehón de asé tolla cúzuk asé, gar hool loi de, bazu loi de, gór loi félai de, fidonot asé de hájo fen no loi, tui zodi kolma firai no dodde óile, fidonor mazé asé de fen foijjonto sulai loi félaiyum." En hoiyér ar mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu, "Dó sasa, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔" Ó sasa, zodi fen no, zibon foijjonto di féla foredde óile di félai fariyum, tarfore kolma firai no diyum, subhanallah. En hoiyér ar mor muhtaram buzurg dustó, cúddor sasaye Islam dormo kobul goijjé de yiánolla, fidonor mazé accíl de fen sulai loi nizor yetim báifutore lenda gorí diyé. Keén kolmare dam diyós, aziya báiyain ól, aziya bout din sal thénge buzidde, añárattú musolman óibolla zuddó gorá no foré, musolman óibolla kaferor feçottú aá no foré. Aziya sahabi hoddún keéngorí hoctho gorí musolman óiye de. Mor muhtaram buzurg dustó, nizor corom zaga sibi dóri maar górot giyé, maare zai hoó, "Dó amma, añí kolma foijjí de tolla, añár sasa añáre górottún hoósuar kúli bair gorí diyé." Tui ki hoós? Maye hoódde, añí ki hoitám, tor sasaye añáre dó bair gorí dibo, toratori ó fut, Eçé tái no faribí, tottú zikká mone hoó ekká zagói foribó. Ó musolmanor juwan ól, Hozorot Abdullah rodiyallahu taala anhu nizor maa baf sári dibolla toiyar óiye, duniyai sári dibolla toiyar óiye, mogor iman sári dibolla toiyar no. Subhanallah. Toiyar óiye né? Aái zargói tóile toré yó tin talak. Maa hoódde illa maa nola. Eén hoi zettót mazé aái zargói, maaye bóle uggúa fáça mikká hombol diyé dé, ekkánore longi banai findé, arekkánore bazu banai, Mokkattú Modina áñçi áñçi Rosulor dorbarot aigiyé gói. Keéngorí hoctho goijjé deikkó né? Samma, nomaz foron no bái? Allar dorbaror mazé hon mukké hoiyum añára musolman diyan, musolmani ki fa zar añáttu? Na nomaz asé, na ruza asé, na forda asé, na balair hukum gorá asé, ar kissú nai. Modina aiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fozoror nomaz foraito edde thaimot Abdullah rodiyallahu taala anhu faça cuça hombol berai tiyai táke. Allar nobire góthona beggín buzáiyer ar Allar nobi hoódde, "Ó Abdullah, tor nam ki nam?" Hoódde, "Añár nam Abdul Uzza." Allar nobi hoódde, "Yían no, aijja óite tor nam Abdullah rodiyallahu taala anhu." Subhanallah. Arekkán lokob de Zul Bojadain, dui tukura wala. Hombol diyan beçai no. Allar Rosulor gór nai, bari nai, Rosulottú ken etimhána accíl, ziyánor nam Ashabe Suffa. Yían Rosulor etimhána eçé bottí gorai diyé. Hotát gorí Gozuwaye Tobukolla elan diyé. Gozuwaye Tobukolla elan diyé de thaimot Abdullah rodiyallahu taala anhu Allar nobir fúañti zuddót zaibolla toiyar óiye. Gozuwaye Tobuk ibá beci kothin obostár mazé óiye. Hon obostát? Allar Rosule jihadot zaibolla hon zagat zadde, hoóñtte zaibo de yían thík gorí hoi no dito. Mogor Gozuwaye Tobukor thaimor mazé, Gozuwaye Tobukot zaibo de, yían de asé thík gorí hoi diye, kiyá beci dure. Gozuwaye Tobuk Modinattú beci dure, ar beci goromor thaimot, ar en thaimor mazé óiye de, ze thaimor mazé mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi ól beci bák kéti hola goittó, giyum faikké de thaimot, e thaimor mazé Rosule zuddór dhak diyé de thaimot, sáhabi óle goromore no sai, sáhabi óle kéti hola borbad zargói de no sai, Allar nobir dhakor fúañti fúañti beggún zuddót zaibolla labbaik házir ói giyói. Házir ói. 30,000 sáhabi. Allar Rosul nize komandar boni házir óiye. Házir óiye de thaimot zuddó foto ói giyói. Aibar somot Allah Rabbul Alamin Kuran Corifor ayat nazil gorer, "يعتذرون إليكم إذا رجعتم." Allah Rabbul Alamine Kuran Corifor ayat nazil gorer de, "Ó nobi, tuáñr ummot ólor bútore hodún manúic zuddót no za, tuñí zettót mazé zuddóttun wafes ai zaiba goi, ítara tuáñr hañsé ai dhoilla bodhoilla uzor pec goribo." Dhoilla bodhoilla ki goribo? Tuñí hoi diba de, ín Allah añáre beggín zanai diye, tuáñrattú uzor dahá no foribo, tuñí en hoi diyo. En hoi aisá de, mor muhtaram buzurg dustó, munafekor dhai uggúa aiccé, aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáttu folana ocomosya óiye, añáttu en óiye de, on óiye de, babattú biyaram óiye de, mammattú en de," en hoi hoi munafek zun accíl úne uzor dahaiye. Allar Rosul hoiye, "No za, za Allar hawala." Eçe bútore hodún háñti musolman, úne Rosul, "Ó Rosul, añárattú hono uzor óiye de no, añára ekmatro gaillai zoriya zai no fari de. Ó Rosul, añára no zai de yíanor mazé hono kisimor uzor nai." Subhanallah. Eçe bútore uggúa Kaab bin Malek rodiyallahu taala anhu, Rosul hoódde, "Allah zane, za." Sáhabi óle, mor muhtaram buzurg dustó, thúnile bóle bañdí félaiye. Etón foijjonto bañdíba no kuliyum, zetón foijjonto Allah Rabbul Alamin añár Allah Kuran Corifor ayat nazel no gore. Rosule mana gorí di, taralloi aijja de boycott, Itarálloi matá ula bondó, lenden bondó, somporko bondó. Yahá tok ke mor muhtaram buzurg dustó, sahabi ólor bibiyain foijjonto nizor cámi ólloi somporko gorá cúru diyé. Allar Rosul zettór mazé no mater, bibi óle foijjonto tor dhoilla cámi no lar. Kiyá? Sahabi hoó duna haré beci muhabbot goré? Allar Rosulore beci muhabbot goré, nizor zibonottún bare, nizor cámittún bare, nizor pranottún bare beci muhabbot goré de, hún óilde sahabi, subhanallah. Ene sahabi no bole, ashabi kan nujum, tarar mesal bole sahabi hoó de. Mor muhtaram buzurg dustó, óite óite Allah Rabbul Alamin Kuran Córif nazil goijjé, "وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا." Allah formade, "Ó nobi, ere bútore hodúne nek amolor fúañti bura amol miyaiye, yáni ze sahabi ól illa gaillai gorí zuddór no za, ítara iman ainné tuáñr fúañti zuddó goijjé, zuddó gorí baade ítara ze jihador mazé no za, gozuwaye Tobukot, ó nobi, añí Allah ítarar guná maf gorí dit fari." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Abdullah rodiyallahu taala anhu Allar nobir fúañti gozuwaye Tobukolla bair óiye, bair óiye de thaimot oddók zaite zaite biyaram ói giyói, Allar Rosul yó tíyaye, e biyaramor mazé entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allar Rosule Abdullah rodiyallahu taala anhur kobor nize kuijjé. Allar nobi koborot lamai Allar hañsé dua gorér de, "Rabbul Alamin, e Abdullah, ziba imanor hátere, ziba Islam dormor hátere, Allah dite dite nizor hór foijjonto kúli diya giyé goi. E Abdullah loi añí nobi razi ói giyí goi. Allah tui razi ói za goi." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, sahabi óle imanore dam diyé né náki duniyare dam diyé? Kiyá hoóde? Kiyá? Iman dhoóñr né duniyai dhoóñr? یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ Ó duniyai loi fool óiye de manúic ól, duniya yián hámica no táibo, eddin ne eddin duniya yián furai zaiboi. كل من عليها فان. Cúde duniyai no táibo de no, añára no táikkam de no, duniyai namor ostirot no táibo eddin ne eddin, ín keliyar hótom ói zaiboi. Ekmatro táibo de ki? Mor muhtaram buzurg dustó, samainno iman loi zodi zai faijjí de óile, Allah Rabbul Alamin duniya yián fan fan, asmanor nise zominor uore, duniyar fuk matá, fosim matá, doin matá, utor matá, ettor ettor decán, ettor jonnotot Allah fottí uggúa imandarore baccá banaibo. Eçé kormosari uggúa dó no táibo, pablik uggúa dó no táibo, jonnotot zedún zaibo, hún bekkún baccá, subhanallah. Samainno iman loi zai faijjó de óile. Ó báiyain ól, etolla imandar hoó de únore Allah ekka ekka dei fare né, beci dei fare? Etolla Rabbul Alamin imandarore hókkan ham no goríbolla mana gorédde. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de manúic ól, إنما الخمر, ek nombor mazé nicá, ek nombor mazé ki? Nicá. Allar nobi formadde, ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والخمر والمعازف. Añár ummotor uore en ekkán somoi aizzaiboi, ze zomanar mazé manúic óle nicá besare, zena gorare, recomi hoor findare hálal buzibo. Te hoóse, yar tablet besa háram no hoódde né? Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, en uggúa añárar ummotor uore somoi aibo, ze thaimor mazé nicáre manúic óle nam bodoli di félaibo ya. Ki di félaibo ze? E zomanar mazé nicá hoito, mod hoito, ya baba hoór, tablet hoór, nicá besonnan, nicá hoónnan, nicá anonnan, keri gorónnan, fektori sori gorónnan. Allar nobi formadde, bekkúnor uore hudar laanot. Etollá Allah Robbul Alamin imandar hodúnore Allah beci dei fare de tolla. Allah pake mana goredde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ek nombor mazé إنما الخمر, nica no hás, nica no bicis, nica keri no goris, iín Allah háram gorí diyé, iínor mazé borkot no raké, borkot no raké. Ek nombor mazé nica, dui nombor mazé والميسر, zua kéla, onlainor zua kéla, oflainor zua kéla, mobailot kéla, sair kuththé ói górot kéla. Illa Allah Robbul Alamin formadde, ó imandar maiyafua morotfua, añí Robbul Alamin fottí uggúa imandarolla zua háram gorí diya. Zua ki ze? Háram. Nica besa háram, zua kéla háram, hondilla háram? والأنصاب. Ansab hoóde mutti fuza, but fuza. Honó uggúa musolman kiyangot zaiyóre zodi nauzubillah sóida uggúa diyé de óile, íbare moloi ólottú fotuwa diya foribó né kafer óigiyoi de yián? Ke hoó ze? Náki añára nini bosór moloi sónar modde tuwa foribó? Ite kiyangot zaiyóre sóida uggúa diyé, ite kafer óigiyoi hoó foribó né? No foribó. Fottí ezzone hoói faribó de, ite nauzubillah murtad óigiyoi, kafer óigiyoi. Kiyá? But fuza, mutti fuza háram de tolla. Allah Robbul Alamin, ó musolmanor juwan ól, zeilla mutti fuza musolmanolla háram, ó musolmanor juwan ól, eilla zua kéla musolmanolla háram, eilla nica besa ana haluwa diya, iíno musolmanolla hoóde zeilla mutti fuza háram, eilla háram, subhanallah, والأزلام. Ar goilla ar kisimor zua, íba yó zua lotari, íba ki ze? Lotari. Ho kisim aiya? Allah musolman imandarore howan ham no goríballa mana gorer. Howan ze? Sairgán. Ek nombor mazé nica, dui nombor mazé zua, tin nombor mazé mutti fuza, but fuza, cirik gora, sair nombor mazé lotari. Allah formadde, رجس من عمل الشيطان. Iín bóle nafak, nicar thiañ nafak, zuar thiañ nafak, nicar thiañ háram, zuar thiañ háram. Hoóde hondilla? رجس من عمل الشيطان. رجس mani nafak. Ki ze? Faihana fak ne nafak? Kiyá hoó? Faihana hoó din ebbe búniyore diyé, kúb cúndor gorí fiyas mosolla di fagaiyore de asé, muhúndu ani diyé noiya zamaire. Háibo no honikka? Ki de? Ki de? Tui nicar thiañ hoódde, zuar thiañ hoódde, Allah hoódde faihana zilla nafak, illa muz zilla nafak. Ó imandar maiyafua morotfua, رجس من عمل الشيطان. Zua kélai kélai thiañ ani, bazarottú gusor gusto anodde, mucor gusto anodde, rul mas hoódde, kural mas hoódde. Ó musolmanor jamat ól, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Eilla zuar thiañ hái hái, eilla nicar thiañ hái hái, gar zodi bodi baraiyódde óile, gusto zodi baraiyódde óile, Allar nobir pak zubane formadde, jonnotot no zabi. Hono zaibo ze? Kiyá nafak de tolla? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب. Allah bóle pobitro, pak. لا يقبل إلا طيبا. Allar Rosule hoódde, Allah zeén pak, eilla Allah Robbul Alamin Allar bonda ólor ó amol kobul goríbo de, ziín pak jinis hái hái, halali jinis hái hái, ebadot goródde óile, nomás foródde óile, toblig goródde óile, ruza rakédde óile, bálai goródde óile, hóc goródde óile, iín kobul goríbo de. لا يقبل, zodi nomásor dhoilla ebadot, zua kélar thiañ hái hái, zua kélar thiañ loi zodi jubba gat di, zua kélar thiañ loi zodi mosóidot sob di, zua kélar thiañ loi zodi mosóidot mak di, illa zodi sóabor acá goródde óile, Allar nobi formadde, لا يقبل, iín kobul no goríbo Allah. Ki no goríbo? Ki de? Iín nafak de tolla. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamat, وإن الله أمرني، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Ó huzur, añáráre hoódde bolla ude, háram odde hálal forók goríbolla. Keén hoó ze, ín nobi ólore no hoóballa, zuúnor uore Kuran nazil goijjé, zuúnor uore kitab nazil goijjé, ítarare háram edde hálal forók goríballa ítarare hoiyé né, náki añáráre hoiyé dé? Allar nobi formade, ó musolmanor jomaat, Allah mumenore, ziín nobi ólore hoiyé, ín mumenore hoiyé dé, nobi ólore ki hoiyé? يا أيها الرسل. Rusul ibá cóbdo joma. Uggúare no, Adom óite loi Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto duniyair maze zedún nobi edde rosul fathaiye, únore Allah dhak di hoódde, يا أيها الرسل, ó nobi edde rosul ól, كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Edokka hotá buzá foribó. Añáráre Allah banaiyé dé kiyólla hoilam? بندہ آمد از برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ جز عبادت نیست مقصود از جہاں، ما خلقت الجن والانس عبثا۔ Allah añáráre banaiyé dé Allar gulami goríbolla. Mogor, ó musolmanor jomaat ól, Allah añáráre ziyánolla banaiyé, hotá yían no hoi, age hánar hotá hoódde, يا أيها الرسل, ó nobi edde rosul ól, كلوا من الطيبات, háiba de hána ín halal ówa foribó, háram no ówa foribó, nazayez no ówa foribó, jayez sis ówa foribó, halali ówa foribó, háram no háiba, háramottún basibá, واعملوا صالحا, age hánar hotá hoi, yar bade hoódde nek amol goríba. Hánar hotá age hoiyé náki nek amolor hotá age hoiyé? No buzér wasa. Ke hoó bazi? Muhaddisine keram ókkole formadde, Allah Rabbul Alamin hánar hotá age hoi, amolor hotá fore hoiyé dé kiyólla hoi faro né? Ó musolmanor jomaat ól, hána zodi thík óiye dé óile amol thík óibo, hána zodi betal óiye dé óile amol gorí faribí, ziro bonibo. Ín ziro tái zaibo dé. Ki óiye dé óile, ki betal óiye dé óile? Hána betal óiye dé óile. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor juwan ól, Allah beci doya gorí, Allah beci muhabbot gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا. Ya cóbdo ibá beci adoijja cóbdo. Zilla niki, ó futu, koliza fári zaigói fán né maye dhakile. Ke hoó ze, ma hattú hattú asé. Mare naki get goráiba. Mar cóbdo ibá de asé beci adoror cóbdo. Allah eilla gorí dhake hoódde, ó iman ainno de maiyafua morotfua, إنما الخمر والميسر. Tuáñra zuwa kélas, nica no hás, zuwa kéla háram. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi age tóile hondaráre hoiyé, nobi ólore hoiyé dé, no? Añáráre hoiyé náki age nobire hoiyé? Itará no buzér wasa. Age hoódde, يا أيها الرسل, e nobi edde rosul ól, halali hána háiba, háramottún basibá, yar bade nek amol goríba, yar bade añáráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, كلوا من طيبات ما رزقناكم. Allah hoódde, ó iman ainno de manúic ól, tóile beimanore no hoór, ítarattú beng edde sak samma ínottún halal edde haram forók gorá no foribó. Kiyá? أعدت للكافرين. Ítaralla zaga ekkán asé, honnán? Jahannam. Tolla mor muhtaram buzurg dustó, jahannamottú zodi basito mone hoó, Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de maiyafua morotfua, كلوا, hoó, من طيبات, añí zin halali di, ín háiba de, háramottú basibá, najayezottú basibá, واعملوا صالحا, halali hána háiba de, nomaz foille nomaz Allar dorbarot zaiboi, toblig goille Allar dorbarot zaiboi, bála amol goríba, baza no táibo, Allar ofisot foóñsiboi. Subhanallah. Hána zodi thík óiye dé óile, zedin ebadot goríba goró, ín ekkáno mes no zaibo, bekkín asól ofisot foóñsiboi. Subhanallah. Zodi obazi bála bála hái hái, mogor hoódde hánagin háram, wallah billah tallah hoódde, Allar dorbarot zaibar hotá dure, Allah Robbul Alaminor ofisot foijjonto no foóñsiboi. Kobul no goríboi. Loro kare bái. Etollá cúde ebadot kobul no goré de no. Allar Rosule, Allar Rosule ekkán gótona boyan gorer, ثم ذكر الرجل يطيل السفر. Tin kisíma maincór dua bóle Allah rot no goré. Ho kisíma ze? Ho kisím ze? Éçe bútore añára así né sai. Táile añárar dua kobul kiyá no goré engori? Allar Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات. Ó musolmanor jomaat ól, tin kisíma maincór dua bóle Allah rot no goré. Allah Robbul Alamin asmanor doroza open gorí di, Allah bóle kudurotir át loi tani kobul gorí félaiye. Ek nombor mazé formadde, دعوة المظلوم, mozlumor dua Allah kobul goré. Ar dua? Añárattu aró mozlum ar asé né? Tóile dua gorír né? Gorír, noká kobul gorér? Mogor eçe ekkán de asé, corto asé ya. Mozlumor dua kobul goríbo, thík asé. Mozlumottú háibo de cizi hálal ówa foribó. Ki ówa foribó ze? Hálal ówa foribó. Zodi mozlum ói baade yó, zodi haram hái zodi Allar hazat tuli no naiya hañda hañda de óile, Allar nobi formadde, ín Allah kobul no goríbo. ثم ذكر يطيل السفر. Ó musolmanor jomaat ól, dui lombor mazé ودعوة المسافر. Musaferor dua Allah kobul goré. Allar nobi formadde, éilla uggwá musafer, يطيل السفر, lamba sofor goijjé, házar házar de asé sofor goijjé mail, éilla de asé hós goijjé, sofor goijjé, umra goijjé, éilla uggwá musafer manúic, háibolla gór nái, findíbolla hóor nái, tákibolla gór nái, findíbolla hóor nái, rastar de mazé goijjai goijjai, يطيل السفر، أشعث أغبر، يمد يديه إلى السماء. Éilla uggwá musafer manúic, táibolla gór no far bazi, findíbolla hóor no far. Añára ar kiyá hoó ze, e dórór billa, e dórór Allah, e dórór billa hoó de ze, mar muhútaram buzurg dustó. Aziya fottí ezzon Arkanot táite, kissú no táile, nizor hóiyor uggwá bíça tó accíl. Eçé asé de íba nizor né? Aziya mor muhútaram buzurg dustó, nizor bíçare ar ezzonor lagai di, foror bíça táiyoré de asé añára eçé cábaci gorír, añárattún bare bekuf duniyair mazé ar táibo né? Haram no táibo. Hodin táiba? Cómon uaite hánot dóri bair gorí dibo. Sábdan, húciyar ói zogói. Ze ham goittó aiccé ham yián goró. Añár Rosule híjorot goijjé né no goré? No goré? Goijjé. Sáhabi ól híjorot goijjé. Híjorot gorí añárar dhoilla mobailot zuwa kélai de né? No. Allah formadde, والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Allah hoódde zará iman ainné, iman aní baade híjorot goijjé, híjorotor baade tin lombor ham ki ói faro né? وجاهدوا في سبيل الله. Allar rastar mazé zai jihad gorá. Allar rastar mazé ki? Yára hoódde híjorot goijjí, híjorot gorí ai ai, dhoóñr dhoóñr duan di di, dhoóñr dhoóñr modorasa bani bani, háiya furi, kaiya furi, maiya furi, éilla de asé iskul di di, ar hodúne zuwa di di, boi roiya. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, honodin de asé ín loi decor malik no boniba. Political loiyóre dec hásil gorí no fare. Allar nobittún bare boro siyasotdar accíl né duniyair mazé? Political ín no gorí kiyá ibá dóijje? Kiyá? Ekmatro kaferor dabai óilde. Allar nobi formadde, إن الجنة تحت ظلال السيوف. Ostror nise bóle. Hotá buijjó né ze? Zuwa kélaito hoiyé de né? Allar nobi híjorot goijjé, sáhabi ól híjorot goijjé, híjorot gorí baade, وجاهدوا في سبيل الله. Allar rasta zai ki goijjé de? Zuddó goijjé de. Yaka? Zuwa kélaidde ude, ude zuwa kélaidde. Mor muhútaram buzurg dustó, e zuwa thiyóle, zuwa kélaiya zodi dua gorédde óile, Allar nobi formadde, ítarar dua yó kobul no goré. Ken kobul no goré sóiya? Hozorot Musa alaihissalam beci gorom nobi, beci ki ze? Gorom nobi, dhac dhac Allattú sual goittó de. Allah, en hoiyé, on hoiyé, éilla dhac dhac sual goittó de íba ki? Hozorot Musa Kalimullah. E manúic íba hoóidde íba Musa alaihissalamor zomanar manúic. Íba de asé, Allah, bát de, faní de, zaga de, en de, en de, dua gorát táke. Musa aláihissalam kuwé Turot Allar dorbarot zade, fottín manúic ibáre deké, أشعث أغبر يمد يديه. Hos hos sodor bodor dule sul ói giyé goi. Allaré hoódde, "Ó Robbul Alamin, ibá uggúa musáfer manúic, Allah tottú hána magedde, faní magedde, gór magedde, zaga magedde. Ó Robbul Alamin, tui zodi dodde óile, Allah tor hozinattú homibo né ki ózai?" في صعيد واحد. Allah hádise kudusi mazé formadde, "Ó bonda ól, tuáñrattú zodi laadde óile, Adom óite loi céc nobi, Adom óite loi kiyamot foijjonto zedún óibo, insán ódde jinnat, háiwan óite loi háiwane natek, gaire natek, zedún mohluk Allah banaiyé, un beggúne zodi في صعيد واحد, uggúa faáror uçí, théilar uçí, ezzone hoódde Allattú dec lar, ezzone hoódde bát lar, ezzone hoódde faní lar, ezzone hoódde hoór lar, ezzone hoódde bou lar, zattú ziyán ziyán lager, Allah hoódde aññí un beggúnoré dileyó, aññí Húdar rahámotor gudamottú eddúr foijjonto nohómibo dé." Zilla niki sóiya? Doriya, doriyar mesal di, doriyar fuan mazé zai, eilla uggúa oñl dhufaile, oñlor matár fanír zoriya zilla niki doriyar faní nohóme. Ó musolmanor jomaat ól, tuáñrattú laadde beggúnoré dileyó, zilla niki oñlor matát gorí uiththé dé fanír zoriya doriyar faní nohóme, aññí Allar rahámotor gudamottú eddúr óddo nohómibo. Subhánallah. Allah eto boro powerful dóiya. Hozorot Musa hoódde, "Allah, tor hozanattú homibo dé niki? Itaré nokádor, ite fottí din Allah, Allah, Allah gorát asé." Allah hoódde, "Ó Musa, مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام." Ó Musa, ibar dua keéngorí kobul goittám? Iba háiyoré gusto baraiyé din hárami cis loi háiye dé, iba fiyé din háram háiye dé, fanir lain diyé dé iba hárami thiya loi, bana haddún hárami thiya loi, وملبسه حرام, gaar mazé gat diyé dé horin hárami thiya loi, فأنى يستجاب لذلك. Ó Musa, وغذي بالحرام. Edin háram hái, háram findi, háram fi, añár hañsé ebadot goille, iín añár dorbarot nofoóñse. Subhánallah. Ó musolmanor jomaat ól, etolla Robbul Alamin aññí ódde onoré beci muhábbot goré dé etolla, Allah beci ador gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno dé manúic ól, ek nombor hárami thiyattún basibi, zuwa kélattún basibi. Ó musolmanor juwan ól, hás gorí mobailor mazé ze software-or maiddome añár Allah zuwa diyé, un beggúnor girós honnún hoibar nái, Yuhud ódde Nasara. Un honnún? Yuhud ódde Nasara ólun. Un añára musolmanor juwan ólor átor mazé zuwa kélain lagai di, añárattú ziyán asól ham gorá foittó, yíanottún añáráre dure rakíbolla, fottí ezzonor átor mazé mobail di, mobailor maiddome zuwa di, añárattú ziyán asól ham gorá foittó, yíanottún añáráre gáli rakí, ítara asól ham yían goré, goré né nogoré? Kiyangot zaicó, bekkún focikkón dedde, ostror training dedde, keén hoóse? Aziya mor muhútaram buzurg dustó, eçé ekzon Yusuf Manna fólna, Bandorbon de asé fólna kiyangot, etúwa ostro faiyé, fólna zagat, etúwa de asé ostro faiyé, tóre training der, Mog bekkún ettefak, aziya musolmanor jomaat, añára de asé báiyore báiye maramari, ezzon ezzonor deéi no fara, ezzon ezzonor kura, ezzon ezzon házot gora, Allah formadde, ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Ó musolmanor jomaat ól, ezzon ezzon hoijja noiddo, ezzon ezzon fosad nogoijjo, ezzonor ezzon hínsa nogoijjo, ezzon ezzonor deéi no tobari no táikko, en goródde óile, وتذهب ريحكم, tor ze ekkán cokti asé, tor ze ekkán takot asé, yián durbol ói zaiboi, ducmone tore maitte sinta uddá nogoríbo. Keén asé? Yíanar kuwot, aijja 12 lak manúic zodi uggwá óile, duniyar kafer bekkún aile foijjonto añára norom gorí faribó né? Yián to háram no buijjón kiyá? Añí ibáre mari tuan goríbolla, ibá ibáre mari tuan goríbolla, ibár ibáttu ibá uçíbolla. Ó musolmanor jomaat ól, añí bála hálot din wasot aiyír. Wallahi, ehóno gobi hoiddé no. Añáre barai der, rastar mazé aiccí, uggwá DIB. E cítkale goto bosór, muk tuk baindá. Salam di, walaikum salam hoi juwab di. Hoódde huzur bari hoçé? Hó mara hoódde ibá to giya no. Aijja sar lamba aiccí. Te lamba aiccí óile ki? Añí de sár, añí eçé waz tácci, añí bokta. Hó mare. Hoódde huzur, onorár decór maincóttu hoódde decór muhábbot nái. Añí de keno sár? Hoódde kiyólla hoi faro na? Tuáñrár decór maincóttu decór sinta ebbe nái. Añí de keéngorí? Hoódde tuáñrár eçé manúic uggúa beci tuáñ goré de hoódde sairgán cizor zoriya buzá za. Hoón zore? Hoódde uggúa dami mobail zuraibó, ar uggúa dami góñçi zuraibó, uggúa dami mikká zage zuraibó, eddura dami sentar, ín baade eçé ara zibon zodi eçé táko, kiyamot foijjonto tákile, miliyon miliyon thiyar girós bonila, kuthi kuthi thiyar girós bonila, ekkán thoinor gudam bañdí faribá na? Zilla niki manúic mori giyé de hoódde suf fakile, e hoboror daze sár diyé de, e ín baade ar kessú deké nái. Tuáñra ara zibon eçé táile telfal baade ki dekíba? Ei hísabe decólla sinta goró. Sára duniyair mazé zo, decór malik boni no faribá. Ekmatro decór malik bononor están zaga óilde, yián óilde Arkan. Arkanore hásil goríbolla, وجاهدوا في سبيل الله. Allar rasta yián sára ar hono political loiyóre dec hásil goron nani osombob. Onora so, noóile history so, sáhabi ólor raza bangso. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah añáráre beci dei fare de tolla, Allah añáráre beci rahám gore de tolla, Allah beci doya gorí, ador gorí hoódde, ó musolmanor juan ól, tuáñra zuattú basiba, zuattú basiba. Keén hoódde? Ín zua kélaile hóti né náki laf? Allah formadde, رجس ín nafak. Zuar thiañ tui en ek baldil bali gonodde, lak lak gonodde, házar házar gonodde. Ó musolmanor juan, ín óilde رجس, zuar thiañ loi fañs ottó nomás no foilleyó, juma foribálla uggúa bazu gá diyodde. Sáttar matár mazé zuar thiañ loi uggúa bazu gá di, jumar nomás foille Allar kosom kobul no goríbo. Sátta thiañ no forór, homassún juma to forór, juma foribálla ze zuar thiañ loi, ze bazu gá loili, bazu ibá nomás foille nomás sára no óibo. Ella formadde, ó musolmanor jamaat, من عمل الشيطان. Foila hoiyé de háram, baso en hoiyé de. Yá hoódde zua kéla, nicá hána, lotari kéla, ín óilde musolmanor ham no, من عمل الشيطان, cóitanor ham bóli. Cóitan jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Keén hoódde? No mate nor. Cóitan jonnotot zaibo de yá honikka fotuwa di faribó né? No faribó. Tóile cóitanor ham goredde ham ibá, manúic ibá zai faribó né? Keén hoódde? Allah hoódde zua kéla ín cóitanor ham, zua kéla ín musolmanor ham no. Tor ontoror mazé iman asé de óile honodin zua kélai no faribi. من عمل الشيطان, ín óilde cóitanor ham. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah hoódde, ó iman ainno de manúic ól, Islam dormor mazé furussaf golo goi, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjo, ze ham goille cóitan kúci ó, tuáñra imandar óiba de ham ín no goijjo. Kiyá? Cóitan hoóde ibá tuáñrar ducmon de tolla, ducmone bálai goredde yíanor ducmoni asé. Cóitane ene goredde ducmoni. Hotá buijjó né ze, hoilla ducmoni goré sóiya. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu, sahabi, bout boro sahabi. Ibá bóle din tahajjudor nomás foitté uthí no fare. Beinna fozor óite hañdi hañdi, añára fozoror nomás no foridde, ecaror nomás no foridde, honó kisimor sinta uddá asé né? Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu zibonor mazé ekmattro ek din tahajjudor nomás fori no fare de, sára din bór Allar dorbarot hañdde de, subhanallah. Ó musolman, hoçé así? Engori tak tak nomás no foridde, honó his nái. Aró happy, kúci, adda. Mor muhtaram buzurg dustó, Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu ek din tahajjudor nomás fori no fare de, yíanolla hañder, hañder, hañder. Tar foddin fuañittar cómoi erar, ó mistar cóitan zibá, zibá, zaiyóre bóle, ó Amire Muawiya, gotá hailla gúmor zoriya tahajjud fori no faro, aziya toratori uçí zogói, uçí zogói. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu hán loi, añárar gín loi becom. Añára ki nas gan fúinte, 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 nas gan wala ói giyói añára. Zeto gan fúni, toto gom lage, zeto gail fúni, toto gom lage. Kiyá? Inor mazé dur speed asé né? Mogor Amir Muawiya rodiyallahu taala anhure dhak donor fúañti fúañti íba his gorí faijjé dé, íba insanor awaz no, subhanallah. ہلائے صدا مکروہ دغا سے، پھر آتا ہے وہی راہِ خدا سے۔ ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہِ جہنم۔ Cóitanor ham, sob somoi añárare jahannam mukí banon, jahannami banon, yián óilde cóitanor ek nombor target. Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu buzí félaiye dé íba to insan no. Awaz loi buijjé dé, "Ei, tui honnúa, tui a. Añí nomás age fore." Íba to nomás hoódde, tuáñttú honnúa gá lager, goto ailla nomás fori no faro, ei hísabe tuáñre añí dhakibólla aiccí, toratori uçí zoogói na. Eén hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, Amir Muawiya hoódde, "Ó folana, añí nomás fore, age tui honnúa de yián hoilé ó, ar noóile añí tore sári no diyum, meri no diyum." Cóitane bóle misá hotá no hoitó. Tóile añára misá hotá hoitó, cóitan tuáñra hóraf. Añár muhtaram buzurg dustó, eén hoiyóre hoódde, añí honnúa hoi no faro né ki? Zibár somporke Allah Kuranot e gaza hoiyé, "ولا تتبعوا خطوات الشيطان." Ó iman ainno de manúic ól, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjó, cóitane kúci óde ham no goijjó, zibár somporke tuáñrare e gaza dhor lagaitó, añí bari mistor Iblis, cóitan. Amir Muawiya hoódde, tor ham de uçá nomás foitto no don, tui ya nomás fora hoódde yián to bála ham. Óito fare, eçé ekkán tolla tui ducmoni asé. Nomás foitto no don tor ham, mogor tui ya hoódde nomás foribólla, eçé ekkán ducmoni ham asé, yián bair gor, noóile tore eri no dim. Subhanallah. Amir Muawiyare hoódde, tui ede lamba hotá hoó, goto hailla nomás fori no faro, ei hísabe aziya dhaki didde, tuáñre bálai gorí didde, bálai goródde no. Ó musolmanor jomaat ól, aziya añárare Yuhud Nasara zune, aziya añárare job der, sóri der, gór der, bari der, añára buzidde bálai gorér, un óilde ek nombor cóitanor hálat ó bái, uore bálai gorí gorí tole gujja maredde, subhanallah. Cóitanor hálat ó bái un. Amir Muawiya hoódde, bair gor, haron bair gor, uddecco bair gor, tui añáre kiyólla dhai diyós de yián hoó, noóile añí tore sári no dim. Eén hoiyére añár muhtaram buzurg dustó, cóitane bóle hoódde, ó Amir Muawiya, goto hailla tuñí nomás fori no faro de no, añí tuáñre uiththó no di de, gúm barái di de, gúmottú uiththó no di de, oli di de, gúm niyai de. Hoódde gúm niyaile keén óibo? Beinna fozor óite hainte, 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 tahajjud foriyóre zeddúr raḍu hásil gorí faittá, buzón né hotá? Tahajjud foriyóre zeddúr tuñí mortoba wala bonitá, ehón tahajjud no fori baade Allar dorbaror mazé hainte hainte, yáttun bare dhigiri aró beci hásil gorí felaiyó. Aijjó zodi ossó uçí no faro, tar fordin hainte hainte aró dhigiri beci hásil goríba. Etolla homa some dur rakí de, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, etolla Allah Rabbul Alamin formadde, cóitan hoóde íba imandaror ducmon. Allah formadde, zuwa kéla, nica besa, lotari kéla, but fuza, من عمل الشيطان. Iín imandaror ham no, iín óilde cóitanor ham. Añára zodi kolma fori baade, Rosulor ummot ói baade zodi zuwa kélaidde óile, moronor baade ki Rosulor fúañti zaiyum, naki cóitanor fúañti jahannamot zaiyum? Ó zai, har fúañti zaiyum? Etolla zuwa kéla iín har ham? Cóitanor ham. Mobailor maiddome zuwa kéla, oflainor, onlainor, zeto dóronor zuwa asé, añár muhtaram buzurg dustó, iín házar házar zuwa, ziín añára óto dóra fari, bair gorí diyé de. Yuhud Nasara ókkole. Iín óto dóra fari bazi ókkol. E zuwa kéla iín bekkín cóitanor ham. Toi Allah hoódde, فاجتنبوه. Tuáñra zodi háñti imandar óiyo de óile, iman loi zodi moitto mone hoó de óile, tuáñrattú iínottú basa foribo. Iínottú ki gora foribo? Basa foribo. Allah hoódde zuwa kélattú basi faijjó de óile, nicáttu basi faijjó de óile, لعلكم تفلحون. Duniyait ó kamiyab óiba, ahérator mazé ó kamiyab óiba. Subhanallah. Yá kamiyabi sainné? Hoódde zuwa de nicá goille lahóti ki? Híine durin guri kiyá dhañthi bana goijjé? Allah formadde, ó musolmanor jamaat ól, إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Allah hoódde, cóitane tuáñrare zuar de nicá lagai diyóre, tuáñrare nomazot de, Allar zikirottún dure goittó saádde. Tuáñrare zettór mazé zuar de nicá lagai di félaibo, ar tui nomaz foittó hañsá tuddú no zaibi, mosóidor hañsá tuddú no zaibi tui. Ke hoóse? Etollá Allah hoódde, فهل أنتم منتهون. E imandar, firi aicá goi. Etodin kélaile kélaiyós, etodin no buzí kélaile kélaiyós. Azi óite Allah hoódde, فهل أنتم منتهون. Ínottú loti aicá goi, firi aicá goi. Ín cóitanor ham. Etollá mor muhtaram buzurg wa dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, إن الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, hoilla iman, آمنوا كما آمن الناس, ze iman, sáhabi ólor moto iman, sáhabi óle imanoré dam diyé né náki duniyairé dam diyé? Hár dam diyé ze? Abdullah rodiyallahu taala anhu gór bari sári diyé, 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 nizor gór mazé accíl de, hóor di félaiye de no né? Allah formadde, إن الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, وعملوا الصالحات, iman anonor fore tuáñra zodi nek amol goijjó de óile, nomaz fora nek amol, bála amol gora, Kuran fora, telawot gora, jihad gora, eilla nek amol zodi goijjó de óile, Allar nobi formadde, كانت لهم, manúic únolla جنات الفردوس نزلا. Imanor fore nek amol goille, únolla bóle thíkana Jonnatul Ferdous, ze Jonnatul Ferdousor mazé Allah mezban boni, Allah jonnoti ólare mehemandári goribo, subhanallah. Hoódde huzur, nek amol to beci asé, hon nek amol beci bála, ze nek amol goille Allah Rabbul Alamin beci dei faribo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Hozrot Abu Said al Huduri rodiyallahu taala anhu formadde, Allar Rosulor hañsé uggúa gaiya sahabi aiccé, boddú sahabi. Gaiya sahabi ítara de asé kissú no buzé de, Allar Rosulor dorbarot de dhang dhang sual goittó. Modinar sahabi asé de ítara beci kúci óito. Kiyá? Añára Rosulore cormaiyóre, Rosulor de asé háibotor zoriya, añárattú kissú hotá fusár loibo táile, íinore fusár loi no fari. Mogor uggúa gañottú aile, ítara íin tin no buzé, dhairek sual goré de yían zane de. Ei hísabe sual goille sahabi ól beci kúci óito. Sahabi uggúa fusár lodde, "Ya Rosulallah, أي الناس خير؟" Duniyar mazé to beci manúic asé, kissú foicá wala asé, kissú biznesmen asé, kissú mastor asé, kissú moloi asé, kissú toblig wala asé, kissú madrasa wala asé. أي الناس خير؟ Ya Rosulallah, asé de manúic ólor bútore hon manúic ún Allar nozdik beci dami manúic? Hone fusár lodde? Gaiya sahabi ibá Rosulottú ai fusár lodde. Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobi honnúnore bála manúic dahái diye soóya. Allar nobi formadde, قال رجل جاهد بنفسه وماله. Ó mor sahabi, manúic ólor bútore ó manúic sob beci bála ya, zibar nizor jan odde mal loi Allar din duniyar mazé kaim raibálla, Allar rastar mazé zuddó goré ya, manúic ibá bóle beggúnottún bare beci bála ya. Ibá ki ze? Beci bála de manúic ibá. Duan goré diba né, sóori goré diba né, ibá no hoó, moloi no hoó, awam no hoó, mastor no hoó, ibá beci bála ya. من جاهد بنفسه وماله. Zibá nizor jan odde mal loi Allar rastar mazé jihad goré, Allar nobi formadde, ó musolmanor jamaat, Allar nozdik manúic ún beci dami manúic. Etolla mor muhtaram buzurg wa dustó, إن الذين آمنوا, ó manúic ól, zará iman ainno, iman aní baade Allah fosón goré de, Allah dei fare de, Allah muhabbot goré de, eilla zodi amol gorí faijjó de óile, كانت لهم, manúic únolla جنات الفردوس نزلا, Jonnatul Ferdousor mazé Allah Rabbul Alamin mehemandarir bebosta gorí raikké, subhanallah. Hoóde huzur, maiyafuaindólla jonnotot zaibálla ki rasta? Ítaralla nek amol ki? Maiyafuaindólla imanor fore jonnotot zaibálla sairgán ham gorá foribó. Hoán ham ze? Sairgán. Kiyá? Allaye dhairek Kuranor mazé hoiyé de, "واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن." Maiyafuaindóre tuáñra waz goró. Ei hísabe maiyafuaindór hotá ekkán gorí huá no foribó ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, ó maa boinaindór jomaat ól, jonnotot zaibolla maiyafuaindóttu beci ham no, sairgán ham, hoán, hoán ham ze, yián hoi céc gorí dim. Ek nomboror mazé formadde, المرأة إذا صلت خمسها, ze maiyafua fañs ottó nomazi, ze maiyafua ki? Ya bazarot duredde ítara nomaz forer né? Keén hoó ze bollokke bollokke hodún duredde, úna nomaz forer né? Musolmanor jomaat ól, fordar dui kisim, ho kisim? Maiyafuaindóttu ek nombor important imanor fore sobse gurutto ciz yián óilde forda. Yián óilde ki? Fordar dui kisim, ho kisim? Dui kisim. Buzá foribo, buzón no bazi? Ek nomboror mazé formadde, وقرن في بيوتكن. Allah maiyafuaindóre banaiyé de bóle górot táibolla banaiyé de. Tóile góror mazé táka yián ek nombor forda. Górot táka yián ho nombor forda? Hoó de huzur górot táki, begana morotfua uggúa góror bútore guá laijjí, guá gorí aijjí. Yá forda óibo né? Naki góror mazé, góror forda mani burha gaat don né? No, góror forda mani burha gaat di boi tákon no. Góror forda mani Allah pake formadde, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Ze góror mazé begana maiyafua asé, e góror mazé begana morotfua dhúki no faron. Yián óilde góror forda. Góror forda ki ze? Ya sairó dhákottu doroza bani, fúañtiwa, íba hoó de boyfriend, ki friend? Ya girlfriend hoó de boyfriend. Hotá buijjó né? Boyfriend uggúa góror bútore gólaiyoré sairó dhákottu ebbe doroza bon gorí raikkó. Íba forda óibo né naki forda báinge de? Góror bútor forda mani, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Ó musolmanor maiyafua, góror bútor forda mani ki hoi faro né? Sañto boinor góror mazé sañto bái dhúki no faron, halato boinor góror mazé halato bái dhúki no faron, mouto boinor góror mazé mouto bái dhúki no faron, hálir góror mazé dula bái dhúki no faron. Yián óilde góror forda. Yián óilde ki? Sañto bái, halato bái, futo bái, dudu bái, tutu bái, un egena ne begena? Egena de begena buzíte ekkán hotá buzá foribó. Egena hoó de zuúnore biyá goittó sailé zibonot biyá gorí no fare, únore hoó de ki? Egena. Únor loi mati faribá, únor muúntu ai faribá, honó kisimor muckil nái. Zuúnore biyá goittó sailé biyá gorí fare, únor nam ek nombor begena. Ún óilde ki? Futo boin biyá gorí fare né? No fare, no fare bóli. Boddo jamma no fare. Halato boin fare né? Háli biyá gorí fare né? Te koso baza zor gorí di fizottu loiyóre. Mor muhútaram buzurgú dustó, góror bútor forda mani ze morotfuaindóre biyá goittó sailé biyá gorí fare, éilla maiyafuain unor górot, éilla begena morotfuain un permission sára dhúki no faron. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا. Góra forot dóile, mamu asé niya, bodda asé niya, añí ekka ai faijjum né, en hoi ki lowa foribó? Ejazot lowa. Kiyá? Eçé futo boin asé diba, bútor góli goi fariban, halato boin asé diba, hoçé góli goi fariban, háli asé diba, nizor rumot góli goi fariban, gólibar agottú ki lowa foribó? Ejazot lowa foribó. Ze góror mazé gólibolla ejazot no lage, yián fordawala gór no, yián óilde ek nombor befordar gór yián. Allar nobi formadde, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisima maincólla bóle jonnot háram. Iín añí hoóidde no bazi. Iín huzurtor asé hoódde hon no. Rosulor, añára óilam de Rosulor bása preng roiya, Rosulor torjoman añára. Rosule hoódde tin kisima maincór górot, tin kisima maincólla jonnot háram. Ek nomboror mazé mudminul khomor, eçé yó mod hóiya goillé, eçé baba hóiya goillé, yaba hóiya goillé, tebelot tháno, tiañ diba yó. Dui lomboror mazé wal aq, zará maa baforé hoctó dór, zará maa baforé duk dór, fissaf bonile bonibi, Allar woli gorí ham no dibo, رضا الرب في رضا الوالد. Allar nobi formadde, maa baf razi óiye dóile, arcor malik Allah razi ói zaiboi. وسخط الرب في سخط الوالد. Maa baf zodi naraz óiye dóile, zedin ebadot goríba goró, ebadot ín loi Allah razi no óibo, Allah bóle naraz ói zaiboi. Subhanallah. Etolla maa baforé hoctó dedde. Ehón bortoman zugor mazé maa baforé fiça dedde foijjonto, górottún bair gorí dedde, éilla fuain suain asé né nai ze? Maa baf fóde hoilla soya. Añárar farar buggu añáre ezon buzar de, hobái. Maye bóle, "Ú, racon diba de bekkúnottú ekka saito moro, hono no hoó ze. Yián añáttu de hoó, ki ki ainne sai mele." Maye ekkena gorí saiye de. Maye saiye de yián bordac gorí no fari, fuaye eén gorí kura gún bóle théli diye. Za, sa goi. Mor muhútaram buzurg dustó, en hoiyé de yíanolla, mar dilor mazé ocánti aiccé né no aiyé? Mor muhútaram buzurg dustó, 1 gónta bóle no, kura zedún accíl beggún mori giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ma hoó de íba. Hotá buijjó né ze? Allah formadde, "Wala taqul lahuma uff." En ham no gorir, ziyánor zoriya zogde mar hoñstú sukor faní nelibó, mattú hoctó faibó, mar zubanottú uf cobdo bair ó de, eilla ham oddo no gorir. Zodi en ham goijjós, ze hamor zoriya mar galottú uf bair óiye, mar sukottú faní bair óiye, bafor sukottú bair óiye de óile, tor fuañti fuañti, huma jannatuka wa naruka, jahannamot foóñiccós goi. Etolla moribár age age ma bafore zodi hoctó diyó de óile, ma bafore razi gorí félaiba, jonnotor giros boniba. Subhanallah. 3 lombor ma formadde, "Waddayyus", ze góror mazé golite permission no lage, egena begena openly goli goi fare, baza sára goli goi fare, eilla gór yián dayyusor gór, eilla górot asé de morotfuain, unor nam dayyusa. Unor nam ki? Tóile góror forda buijjí né azi óite? Añára musolman hísabe añár góror forda aññí loi uzu loi kúb somporko, mogor aññí loi añár bou loi honó kisimor ki nái? Somporko nái. Zodi añár bou loi zodi somporko goittó saá de óile buzá foribó de íba cótru, íba ek nombor añár ducmon, íba añár dustó no, íba añár ducmon, en buzá foribó. Keén asé? Yá hodúne dustó bondugiri goitté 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 bábille foijjonto lagai de, góror bou loi lagai dibo. Tor nam dayyus beça, tui begairot, tui cúaror gusto háiyor de beça. Aññí loi somporko gorí faribi, honó kisimor ocubida nái, hái faribi, loi faribi, bekkín asé. Mogor añár góror uzu zodi suk diyé de óile, tor suk íba ekkú háti bair gorí félaibo. Íba hoó de musolman, íbare hoó de imandar. Gór lagai de de, íbar nam ki no? Imandaror gór no yián, yián musolmanor gór no, imandaror gór no yián. Etolla sábdan musolman ól, yá añárar góror mazé manúic uggúa ebbar duibar ailé, añár bou loi somporko ói zagói. Nombor fai féle de. Ki hoó de? Nombor. Kol goille, hoçé? No laile, tuáñre no laile gono gono kol dibo. Bodda asé né? Eggúa diye, hoó de en asé né? Aziya kire? Ene dibo de. Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "Ya nisa an-nabi." Nobir bouore mana goredde. Bou añár uggúa gom óibo náki nobi aláihis salamor bou ain gom óibo de? Keén hoó ze? Allah nobir bibire hoó de, "Ya nisa an-nabi, lastunna ka ahadim minan nisa." Allaye hoó de, nobir bibi ól, tuáñra sádharon maincór bibi ain de no, ka ahadim minan nisa. Tuáñra oinno maiyafuain de no, lastunna ka ahadim minan nisa, in ittaqaitunna fala takhda'na bil qawl. Honó uggúa morotfua loi zodi inda zorurot mata foredde óile, norom báca loi no matis, micthi báca loi no matis, háñr gorí matibi. Ki goríbi? Folana asé né? Bodda asé né? Nái. Eén gorí hoó foribó. Eén hoilé íba aibó né? Ó bazi, íba moloir bou bóliya. Íba ze kisimor háñr dhoilla. Eén hoilé tuáñr górot ar aibó né? Zodi eén hoiya, "Huzur asé né?" Asé. Eén hoilé tar foddin abbar sódilla no aibó. Tóile íba gom bou óilo dóliya. Etolla hoó de, "Fala takhda'na bil qawl." Begana morotfuain loi zodi zorurot mata foredde óile, eilla micthi báca loi, norom báca loi no matis. Toi norom báca loi halla matibo? Nizor cámir loi micthi báca loi matibi, nonaiya nonaiya matibi, eilla dolla dilla nas gorí gorí matibi. Allah Rabbul Alamin tuáñr cámir dilot muhábbot foida gorí dibo ya, gór yiánore jonnotor hestan banai dibo. Subhanallah. Yá góror gún loi mate de náki baáror gún loi mate de? Etolla góror forda buijjó né asé? Góror forda mani añár góror mazé begana uggúa morotfua openly ai no faron, permission sára dhúki no faron. Yián óilde ek nombor góror forda, subhanallah. Dui nombor forda góror bairor forda. Dui nombor forda hoçiyar? Tui abaz ami safiri kualor zotanor, íba zodi dangerous óiye de óile, mari diyé sóri, jahannamot zaibolla kessú no laibo. Mor muhtaram buzurg dustó, góror baáror forda óilde, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Ó iman ainno de maiyafuain, góror bútore zibon bór boi táa no foribo, górottún bair ói faribi, mogor keéngorí hoi faronne, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Aiyami jehalotor maiyafuaindor dhoilla górottún no nilis. Ítara neilto de bóle, Entú ekkán ziriya eçé de, entú kúla rakíto, entú kúla rakíto, éilla beporda óiyoré kissú gurito, kissú no gurito, rong dhong óiyoré sáñzi fori gorottú bair óito. Allah formadde, ó musolmanor maiyafuain, gorottú bair ói faribi, mogor nelibi de keéngorí corot dahái der, maiyafua bóle gorottú sairgán hamolla neli faribó. Hoówan de? E sairgánor baáre zodi neille dóile, Allah formadde, ومن يتعد حدود الله. Ze honó uggúa maiyafua zodi e sairgán hamor baáre neille dóile, hoóde maiyafua íba córiyotor gíra báinge. Ki báinge de? Gíra báinge de íbare fiça de ze náki ador goré de? Manúic uggúa ar góror goru uggúa gíra báñgi kéti háiye, íbare raké né ná? Fúosile íbare ziyál uar mare de ná? Allah formadde, ومن يتعد حدود الله. Ó maiyafuaindor jomaat ól, Allah maiyafuaindor uggúa gíra diye, gíra íbar baáre zodi neille dóile, فقد ظلم نفسه, maiyafua íba nizore nize zulum goijje. Hone hoódde? Allaye hoódde. Tóile sairgán óile gíra. Ek nombor ot mazé, ó maiyafuaindor jomaat ól, gorottú bair ói faribi ebadot goríbolla. Ze ebadot maiyafuainde gorot tái gorí no fare, zeilla niki hójor ebadot. Kiyór ebadot ze? Hójor ebadot. Maiyafua uggúattu hój foros óiye, íba gorottú nela no foribó. Tóile ek nombor hój goríbolla bair ói faribi. Dui nombor ot mazé maa bafore saibólla zai faribó egenare. Ke hoó ze, añáre di félaiye mani bekkún añáre rizab gorí di félaiye de ná? Yá hodún asé, tor bafore saile tin telak. Íba zalem, yá uggúa zalem íba. Maa bafore saibólla za foribó no foribó ze? Diyan. Tin lombor mazé biyaram óiye dóile sikissá goríbolla, ki goríbolla? Yá maiyafuainde dhaktoror hañsé zaiba, ene moitto sár, adá gonthá, 3 gonthá foijjonto ude sáñze de. Tottú dhaktoror keéngorí sáñzi yore dahá forer. Rosule formadde eéngorí kile hodis óiya, وإن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا. Ó maiyafuaindor jomaat ól, dhaktoror hañsé zaibar cót, ofisot zaibar cót, soil suraito zaibar cót, ges suraito zaibar cót, bazar suraito zaibar cót, tui zodi sáñziyore giyódde óile, kúcbo lagai giyódde óile, tor sáñzani, tor kúcbo zodi ze zagat giyó, se zagar mazé asé de morotfuainde faiyé de óile, كذا وكذا. Rosule eéngorí dahaiye. كذا وكذا mane ki? Onora buijjó né ze? No buzó de na? Sáhabi ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, كذا وكذا mani nam lebu, añára no buzí." Rosule formadde, "يعني زانية." Ze maiyafua ofisot zaibar cót, dhaktoror hañsé zaibar cót, górot bair óibar cót, bazarot zaibar cót, soil suraibar cót, job goríbar cót, gorottú zaibar cót zodi sáñziyore neille de óile, éilla kúcbo lagai neille de óile, maiyafua íba bóle zena goróiya maiyafua. Nauzubillah. Ó musolmanor maiyafua, ailla binna kiyamotor maçor mazé gile Allah bóle zena goróiyar hátarot tulibo. Etolla maiyafuain sairgán harone gorottú neli faribó. Ek nombor mazé formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, maa bafore saibólla, ebadot goríbolla, biyaram óiye de óile dhaktoror hañsé zai faribá. Sair nombor mazé bafo nai, báiyo nai, fuayo nai, honikka nai, hamai hábaibolla, honó uggúa zodi morotfua nai de óile, maiyafua íba nizor fuzziyain falibólla, nize falibólla, gorottún sóori wagaira goríbolla bair ói faribó. Hoówan óiya? Azira do, ek nombor mazé ebadotolla, dui nombor mazé maa baf egena saibólla, tin nombor mazé dhaktoror hañsé zaibolla, sair nombor mazé formadde, ó musolmanor jomaat, maiyafuare hábaibolla bafo nai, báiyo nai, fua nai, dhoóñr fua nai, éilla honó egena gucthí, honó uggúa soloiya nai de óile, maiyafua íba neli faribó, mogor nelibar cót diyan corot mana foribó. Neli faribó né, ene dhan dhan neli faribó né, keéngorí nelibó de Allah hoór, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك. Allah direct Rosulore hoódde, "Ó Rosul, tuáñr bibi aindóre hoói do, ونساء، قل لأزواجك وبناتك." Tuáñr maiya ólore hoói do, maiya honnúa? Ze Fatema rodiyallahu taala anha moutor agottú Hozrot Alire wosiyot gorédde, "Ó cami, tuáñlla aile zibon goijjí de eçé, añár loi bout hoctho faiyó de táibo, nobi zi hísabe kissú hoói no faro, Allar waste añáre ekká maf gorí di félo. Ó cami, añí moronor baade añár laccúa ratiya nelaiba, dinot no nelaiba, añár zonazar mazé honóggua morotfua házir óito no diba." Íbare hoódde, ونساء المؤمنين. Allah hoódde, nobi, tuáñr bibi aindóre hoóido, وبناتك, zibá moutor age foijjonto, moronor baade sinta goijjé dé, ó cami, añí zodi mori zari goi dé óile, añár dead body zibá lac asé, ibáre ratiya no elaiba, dinor mazé no elaiba, añár zonazar mazé honó morotfua házir óito no diba. Hozorot Aliye haron fusár lor kiyá? Tuñí uggúa biccó nobir maiya, tuáñr zonazar mazé lokkó lokkó manúic zonazat házir óibolla elan goijjum, tuáñr zonaza añí dinot no elaiyum. Fatema rodiyallahu taala anha, ó cami, añár torfóttu ejazot nái, haron ki? Añí nobi Fatema ziyór, añár nobi, nobizi Fatemare saibolla beca beci manúic agrohi, beca beci manúic toiyar ói giyé goi, kofonor uottú tai Fatema lamba hoddúr, bari hoddúr, bar muhtaram buzurg dustó, yíanoré sai mone mone guná goríbo. Hélla binná kiyamotor maçor mazé zailé, yíanor zoriya añár babottú hísab diya foribó. Ó cami, añáre ratiya no elaiba, añár zonazat honó furuc házir óito no diba. Ó musolmanor jomaat ól, e Fatemare hoódde, يا أيها النبي, ó nobi, قل لأزواجك, onor bibi aindóre hoóido, وبناتك, onor zí aindóre hoóido, ونساء المؤمنين, kiyamot foijjonto zedún mumen maiyafuain, iman aníbo dé maiyafuain, un beggúnoré hoóido, يدنين عليهن من جلابيبهن. Imandar maiyafuaindóttu zodi gorottú neeli, dhaktoror hañsé zaa foredde óile, maa bafor eçé zaa foredde óile, ofisot zaa foredde óile, keéngorí zaibou dé Allah hoódde, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite loi théng foijjonto, át moza di, théng moza di, matá óite théng foijjonto guriyóre bair ówa foribó. ولا يبدين زينتهن. Ó maiyafuaindór jomaat ól, burha gat dibi thík asé, át moza dibi thík asé, théng moza dibi thík asé, mogor neelibor cómot no sazi bair ówa foribó. Tor cúndor zahér no de, éilla gorí bair ówa foribó. Tor sehera no deké fán, tor át no deké fán, tor dasa awaz no fúne fán, éilla gorí bair ói faillé óibi, ar no óile góror bútore boi táibi. Yián haró faisala? Allar faisala. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, ek nombor nomaz, dui nombor ruza, tin nombor forda, sair nombor mazé وأطاعت بعلها, cami hoilé uçibi, cami boito hoilé boá foribó, uiththó hoilé uçá foribó, zikká zaito za foribó, zikká no zaito no za foribó, camir hotá mani faijjó de óile, فلتدخل من أي أبواب الجنة. Allah Rabbul Alamin anctuán jonnot asé, ek sáñte open gorí dibó, fottí ekkán jonnote dhak dibó, e sairgán gura asé de maiyafua ibá, aiyó bóli welcome goríbo, subhanallah. Etolla maiyafuain jonnot zaite hoibó na? Ek nombor ki? Yad waz forai félaiye. Ek nombor nomaz, ek nombor ki ze? Fañs ottó nomaz. Nomaz hoilé ek ottó foillé na? Fañs ottó. Dui nombor ruza. Tin nombor mazé forda. Tin nombor mazé ki? Corom zaga hefazot gora. Sair nombor mazé camir hotá mana. Camiye tebel loi zaito hoiye, za foribó na? لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allah de Allar Rosule mana goijjé de yián zodi cami goitté hoó, etonot Allar gán mana foribó né naki camir gán mana foribó? Etonot mane camir gánore guli mara foribó, har gán mana foribó? Allar gán mana foribó. Toi mani faijjó de óile, فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت, jonnot ziyán bái mone hoó, yián bái baza sára, openly jonnotot zaigói faribá, subhanallah. E jonnotot zaibolla maiyafuaindóttu sairgán ham, añárattú háramottú basi, fañs ottó nomaz fori, e mouka óile, jihador thaim óile, jihadot zaile, كانت لهم, Allah hoódde unolla جنات الفردوس نزلا, Jonnatul Ferdousor mazé Allah mehmandari thík gorí raikké, خالدين فيها, zeçé hámica tái faribá, لا يبغون عنها حولا, yiánottú zibonot aitó mone no óibo, hámica táito mone hoó de, dil boiyé de éilla ekkán zaga zaibolla diyan ham, ek nombor iman, passport, dui nombor nek amol, visa, e passportot de visa lagai faijjó, Jonnatul Ferdousot uri zaigói faribá. Allah beggúnore e diyan ham gorí zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.